Vaya a apagar ese fuego, mijo. Ahí está. Dele, vaya a apagar ese fuego, el güey, que acá viene a cargar paso. Vaya a apagar ese fuego. Dile. ¿Qué se piensa? Apague ese fuego. Justo uno va pasando por aquí, ¿qué mierda piensa? Apague ese fuego. Dile. Que anda hueveando, borrachín de mierda. A ver, nomás. Apague ese fuego. Dile. Pisotee. Apague esa cagada de fuego ahí. Concha de su madre, weón. Ahí está. Asustado, apagando fuego. ¿Para qué anda prendiendo el fuego si anda asustado? Y a cagar azote, no sé qué enchuchaza este indio de mierda que está aquí. Mira. Nunca yo voy a apagar el fuego, pues anda prendiendo el fuego solo. Concha de su madre. Voy a encontrar esas gracias vueltas así. Mira, hay un toro apagando el fuego. Concha de su madre. Me hago el